souvan repros au MSM ce manque de proximité avec le peuple, si nou le. Et donc là, dans le cadre des 30 ans du parti, zot finn desann lor terin, zot finn al a la rankont de plizier group de bann dimoun. Et donc, est-ce que ça va continuer ou bien laniverser inn fini, inn fini ekout bann la, inn fini met dan papie sipozeman ki pou fer parti du programme électoral? Ouais. What next? Ok. Les mo dir avan tou, bann kamarad ki responsab de bann sirkonskripsion, deza, zot pe fer enn travay de proximite dan sak sirkonskripsion. Le mot d'ordre au niveau du parti, se desann lor terin konstaman, et à l'écoute de bann mandan, de la population dan sak sirkonskripsion, e sertennman de fer pas le mesaz du parti. Sa se o nivo de sak sirkonskripsion, bann responsab de sak sirkonskripsion. Me, apre sa seri, donk, de desant sur le terrain, mo kapav asir tou bann kamarad zournalis ki nou deza pe prepar lezot rankont, parski gete, dan sa ti letan la, nou pa finn kapav zwenn tou bann akter, tou bann operater, tou bann partner de diferan sekter. Donk, nou pou kontigne, nou pou al a la rankont dezot. E efektivman, dan lepase osi, nou ena komie bann rankont ki nou finn fer, me sa, li pou ongoing. Me li pou ongoing depandan de kalandriye, parski la, nou ena le parlman ki pe repran, nou pou ena le bidze ki pe prezante le 8, nou pou ena deba dan Lasanble, zot kone, preske toulezour, e apre pou bizin vot le bidze, pou bizin finance bill, pou ena bann, donk, apre nou pe al ver desam. Kongre, 1er me. Donk, nou pou trouv bann moman, bann dat apropriye. E mo remersie ankor enn fwa osi lapres, hein. Mo bizin dir, mo remersie lapres ki, dan nou bann aktivite ki nou finn fer, zisteman, finn vini pou temwagne, pou kouver sa bann aktivite la. Sertennman, bann lezot ki nou pou fer a lavenir, nou pou kontigne invit bann kamarad de lapres. Ou mansionn la tirani ki aktielman pe aplike par le gouvernman aktiel. Eski larestasion de Valayden fer parti de sa akt de tirani ki nou pe witness? Bon, mo bizin dir, mo pa konn lefe, mo pa konn bann lafer, hein, lor ki dosie ki zot inn konpile e ki zot pe repros a lavoka Rama Valayden. Donk, mo pa kapav pronons mwa lor la, sipa efektivman, eski zot inn azir dan le paramet de lalwa, oubien eski se enn vandeta, kouma li, li pe dir, li pe dir instriksion vinn depi lao. Nou kone kan li pe dir instriksion vinn depi lao, li pe dir depi Premie Minis. Me ki finn arive ant li ek Premie Minis, sa se a li petet li kapav donn plis detay pou nou kapav trouv pli kler. Pou ou, li pa enn akt de tirani? Non, non, mo pa pe dir sa, mwa. Mo pe dir, mo pena sifizaman dinformasion, right, pou mo kapav pronons mwa lor la. Eski li sa oubien li pa sa? Fode mo get kes la. Mo pa ase informe dan le detay de bann alegasion ki pe fer kont li. Valayden bizin koze. Nou koz osi lamizer, lamizer extrem ki ena an se moman a Moris. E sa pa fer lontan ki ou'nn kit le gouvernman antan ki minis de Finans. Wi. Eski a lepok deza ou'nn met sir pie bann sertenn mezir pou konbat Me sertennman, dan enn bidze ki mo'nn prezante, zot bizin, si nou al pran bann mezir ki mo finn aplike, be pou trouve komie kiksoz ki nou ti pe fer pou al konbat lamizer. Apar bann mezir ki mwa mo'nn aplike, le bidze ki mo'nn donn Minister Lintegrasion Sosial, san presedan. Le bidze ki mwa, kom minis de Finans, mo ti donn, ou kapav tcheke, Xavier Duval ti minis sa lepok la, li san presedan. Be, gete, pa atann ki se enn minis de finans ki pou al fer travay di minister konserne. Se li, kan li gagn so bidze, li, li bizin mintnan vinn avek so bann mezir pou soulaz e pou fer lapovrete regrese. Me kan nou pe get apre ki finn pase, e sirtou la avek sa minis aktiel la, hein, sannla la. Sannla la, se enn katastrof. Katastrof. Mo pa bizin al enimere so bann annri ki li koze dan parlman. Kot li dir, Nando la, Nando mem ki ti poz li kestion, kot li dir ki nonb de fami ki tom dan lapovrete, extreme poverty, pe diminie. Apre, limem dan so dosie, li tir enn papie pou dir ki linn ogmante. Gete, mo apel sa bourik, fransman. Zisteman, Pravind Jugnauth, eski ou panse ki le MSM, enn fwa eli, li kapav eradik lapovrete konpletman? Gete, nou pa pou vinn vann rev avek lapopilasion. Eradik lapovrete. Dan okenn pei lemond, pa'nn kapav eradik lapovrete. Me enn zafer mo kapav dir, get nou pase. Le MSM finn dan gouvernman, atraver nou pase, nou listwar, bann diferan gouvernman ki nou finn ete, a sak fwa nou kone kot lapovrete ti ete. 1982, lezane 70 a 80. Dan ki sitiasion sa pei la ti ete? Azenou. Azenou. Dimoun pa ti pe kapav manze, pa ti ena mem de repa par zour, pa ti pe kapav fer. Kot nou'nn sorti, kot nou'nn vini. Right? Malerezman, seki finn konstrir pandan tou sa letan la, avek zefor, sakrifis sa popilasion la mem, hein, pa zis Sir Anerood Jugnauth kom Premie Minis ek so lekip, me finn ena, fode inn ena zefor, sakrifis lepep. Inn konstrir tousala, tousala pe detrir zordi. Tousala pe detrir zordi. Tigit par tigit. E nou bann sif statistik pe montre. Zordi, 20% de lapopilasion konsidere kom pov. Parmi ladan, ou ena absolute poverty. Sa enn nouvo konsep ki'nn devlope avek Rama Sithanen. Ki bann proze zisteman pou konbat lapovrete? Be, mo dir konbien kiksoz ki nou kapav fer an term de amenn kreasion danplwa pou bann dimoun. Dan lepase, kouma nou fer? Nou pran ankor, nou, seki nou'nn prouve, seki nou'nn montre ki nou kapav fer. 1982, konbien somer ti ena? Konbien dimoun pa ti ena travay? Konbien gradie pa ti ena travay? Apre, ou rapel, ti ena enn moman kot ti pe dir Solange amenn mo dayri. Pa ti pe gagne mem letan. Ti pe bizin, sou nou gouvernman, MSM, inn bizin fer travayer sorti deor pou vinn travay. Sa premie kiksoz sa, kan ou donn enn dimoun enn travay, ou donn li enn posibilite pou gagn travay, ou pe deza fer enn gran pa pou konbat lapovrete. Aster pa zis travay, ledikasion. Ledikasion, sa enn lot pli gran zarm pou konbat lapovrete. Fode dimoun gagn enn serten nivo ledikasion ki permet li, li koumadir enn paspor sa, li permet li lerla gagn bann posibilite, plis posibilite pou enn anplwa. Lozman. Gouvernman MSM, MMM 2000, 2005. 5000 lakaz finn fer. 5000. Ou kapav verifie, ou kapav tcheke. 5000. Pou ti dimoun, hein? Mo pe koz 5000 pou ti dimoun. Sa gouvernman la, 8 an la, konbien ou krwar lakaz inn fer? 500. Sa gouvernman travayis la. Donk, tou sa bann zafer la, e ena bann, apre, kouma mo dir, bidze integrasion sosial par miliar, me kot sa pe ale? Ki nou'nn al konstate? Ou kone kot sa pe ale? Bann CIS, corrugated iron sheet, ki'nn donn bann dimoun mizer, poto. Nou'nn ale, nou'nn al gete ansam. Right? Ena dimoun, apre 3 mwa, tol inn fini pouri, poto inn fini krake, e pe kokin dimoun, pe kokin. Dayer nou kone ki manier ena inn donn kas dan Dubreuil. Kan zot pou rapel, ka ki'nn fer gran bri, dan Dibrey, ena enn ONG pros avek Parti Travayis, ki sipoze inn donn bann ti lakaz, tol, poto, me apre, kan nou gete, inn pran gro kas. Me zot pe fer zis biznes, zot. A zot nivo, lapovrete, li enn exkiz, li enn zistifikasion pou zot, zot al donn zot dimoun pou fer gro biznes. Koumsa ki pe fer. Parey kouma inn fer pou Repaso, zanfan mizer. Zanfan mizer dan lekol, donn kopin, donn kopinn kontra, pa mem gete si pa zot ena bann infrastriktir apropriye, inn donn zot gro kas, zanfan inn al anpwazone, inn bizin aret tou enn kou. Aster la pe revini ankor. Donk, sa gouvernman la, antouka, pena okenn nosion, zot pena okenn lide. Anplis de sa, seki pli revoltan, zot servi dimoun mizer pou fer big business. Tandi ki nou, nou mean business, nou, kan nou dir, mo pa dir nou pou eradik lapovrete, me definitivman, atraver nou bann mezir, nou pou redwir lane apre lane lapovrete. Enn lot zafer mo ti anvi dir osi, en. Nek al get sif statistik, le Gini coefficient, ki pe demontre, lane apre lane avek Parti Travayis, li pe montre lekar ant ris ek pov pe grandi. Pa mwa ki dir sa, Statistik Mauritius pe dir sa. Alor sa gouvernman la inn fayir totalman, totalman. E nou, nou pou aple, malerezman, pwalon la li pou sot, fardo la li pou lour, me zot kone ki zame nou finn ezite pou relev bann defi. E nou pou fer li ankor enn fwa. Kouma nou fer li dan lepase, nou pou refer li ankor enn fwa. Enn reaksion petet, swit a bann kritik ki Ashok Jugnauth inn fer yer alegar di MSM, alor ki anmemtan zot, zot ti pe selebre zot kongre yer. Ki linn dir, mo? Pei pe koule a sak fwa. Pe fer krwar pei la pe koule alor ki li fos. Pei, tou dimoun pe trouve pei pe koule. E ikonpri li osi pe koule. Zisteman, ki mo pou dir, se ki Ashok Jugnauth inn dir ki si pena MMM, pena MSM. MSM pa pou travay tousel. Mo ti a kontan li poz li lakestion avan tou. Get li dan mirwar avan tou. Right? Li, eski li existe avan tou? Mo pa pou reponn a bann dimoun. Gete, si Parti Travayis kritik mwa, mo pou reponn. Mo dir wi. Si Parti Travayis kritik mwa, mo pou reponn. Ashok Jugnauth, li existe. Dayer, Navin Ramgoolam inn dir li pa bizin beki pou prosenn eleksion zeneral. Beki kase. Mo poz li lakestion, eski li kapav reponn a Navin Ramgoolam? Eski li pou enn beki, li pa pou enn beki? Mo anvi retourn lor enn fet de seki ou'nn prezante an 2010 dan bidze. Wi. Ou ti anons le merger ant FSI e Labank de Maurice. Non, fini koz sa. Paul Bérenger inn retourn lor la samdi. Wi. Al regete. Mo pa trouv ou'nn reponn lakestion, ni o parlman. Non, parski li pa vre ki mo'nn anons le merger. Mo'nn anons enn letid pou vinn gete enn kote Labank de Maurice, enn kote FSI. E pou vinn avek bann rekomandasion, a la swit de bann rekomandasion, lerla nou, o nivo di minister e di gouvernman, biensir, nou pou pran enn desizion. Mo pa ti anons le merger. Mintnan, mo ti a kontan dir enn zafer. Letid, premierman, ti finn fer enn letid par Labank de Maurice, ki pa ti bizin fer par Labank de Maurice, parski mo pa kapav anons enn letid kan nou pe dir, get FSI, get Labank de Maurice, apre vinn avek bann rekomandasion. Enn parti ladan, limem li al fer letid la. Li pa korek. Se le gouvernman ki ti bizin nom enn konsiltan pou fer letid. E lerla ti ava vinn avek bann rekomandasion. Mintnan, li bon mo dir osi, pe inport le rekomandasion, pe inport le rekomandasion, nou bizin osi get le semin ki nou finn parkourir, nou, le semin ki finn parkourir o nivo internasional, ki finn arive dan bann lezot pei osi. E la, klerman, avek bann problem ki finn ena dan sekter finansie, bann crash ki finn ena, klerman vinn dir ki li mie ki ena de antite separe ki azir kouma bann watchdog. Donk, se pou sa ki nou finn pran pozision pou dir bizin gard sa de antite la. FSI, li pe fer enn travay spesifik. Labank de Moris fer enn travay spesifik osi, me ena osi enn interaksion ant FSI ek Labank de Moris osi, hein. Zot pa opere dan zot lindepandans, biensir, me pa separeman e a tou tan. Ena osi enn konsertasion ki ena enn mekanism ki met dibout. Donk, kan on anons, dizon, letid, wi, pou gete si kapav merge FSI e Labank de Moris, finn ena enn kiksoz dan latet. Non, letid. Petet ki ou ti a kontan ki zot merge. Non, non. Letid pou vinn avek bann rekomandasion. A la swit de rekomandasion, gete, si mo ena enn kiksoz dan mo latet, mo pou pa al dir fer letid. Si mo ena enn kiksoz dan mo latet e ki mwa mo konvinki ki bizin fer dan enn direksion, me mo vini, mo vinn dir, be ala, li la, nou al dan sa direksion la, pou ki rezon nou dir nou al dan sa direksion la. Mo pa dir fer letid. Fer letid, se ki kan, lerla, kan nou get bann rekomandasion, lerla nou pou debat pou gete dan ki direksion pou ale.